Bushcraft para dos. Es una madera que está seca, pero no mucho. Ramas rotas, entonces se perfora y ya se busca la sonoridad.
pues aquí os dejo. Esto es todo. Y nada, como os digo siempre, pues nada, salir, disfrutar del monte todo lo que podáis. Y nada, yo os dejo aquí con, después de una mañana ahora un descansito y para casa. Buena cerveza y un buen pinchito de mojama. Bueno, me quedo aquí almorzando y sufriendo un poquito por vosotros. Me gustaría que estuvierais aquí conmigo, pero bueno, ya habéis visto madera, un par de ramas a medio secar para hacer un par de pitos, un tomillo que ahora me haré una infusión y poco más, Ya habéis visto que me he hecho un bloque de madera resinosa impresionante y nada, esto le das 2 rascaditas y le pegas una chispota y sale ardiendo. ¿Queréis verlo? Venga, vamos a verlo en un momentito y ya. No hace falta más. A ver si puedo sacar el... ¿Habéis visto? ¿Con qué poquito? Esperad. Claro, no lo habéis visto bien. Le doy otra vez. Pero vamos. Con 2. ¿Lo he visto? ¿Con qué poquito? Incluso con yesca de esta, con esta cuerda se podría hacer el fuego. Bueno amigos, pues lo dicho, ya nos vemos en otro excitante y trepidante vídeo de Gabriel Zalve. Venga, hasta luego compañeros y compañeras.